Раҫҫейӗн тӗрленӗ карти ҫӗнӗ тӗссемпе пуянланать. Аслӑ ҫӗршывӑмӑр ҫумне нумай пулмасть хутшӑннӑ регионсем Чӑваш Ене хӑйсен тӗрленӗ ӗҫӗсене ярса пачӗҫ. Раҫҫейӗн тӗрленӗ карти 21 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Унӑн йывӑрӑшӗ 50 кило ытла. Кашни регион тӗрринче ӑстасем халӑхсен мӗн авалхи йӑли-йӗркин уйрӑмлӑхне палӑртакан пуян эрешсем кӗртнӗ. Вӗсене тӗрлӗ тӗслӗ ҫиппе кӑна мар, пӑлан тирӗпе, ҫӑмпа, пулӑ ӳчӗпе, улӑмпа, вак чулсемпе тата ытти кӑткӑс япаласемпе илемлетнӗ. Ҫак нимпе танлаштарма ҫук пуянлӑх наци музейӗнче сумлӑ вырӑн йышӑнать. Кунтах унӑн анимациленӗ карттипе паллашма пулать, ун ҫинче пӗрин хыҫҫӑн тепри регионсен уйрӑм тӗррисем пысӑкланса тухаҫҫӗ. Ятарлӑ панносене кунти залрах вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех экскурсие килекен ачасене кӑсӑклӑ вӑйӑсем кӗтеҫҫӗ. Уйрӑмах вӗсене ҫак пысӑк пазл илӗртет. Ҫӗршывӑн тӗрленӗ картти кӗҫех тепӗр тӑватӑ регионпа пуянланӗ. Луганскпа Донецк республикисенчи тата Запорожьепе Херсон облаҫӗсенчи маҫтӑрсем хӑйсен карттисене хавхалансах тӗрленӗ. Декабрӗн 12-мӗш валли Раҫҫейӗн Конституци кунӗ валли ҫак ҫӗнӗ регионсене пуҫтарса ҫӗнӗрен карттӑна кӑтартмалла тесе палӑртнӑ. Вӑл кун валли эпир ӑна паллах та туса пӗтеретпӗр.